Horas madi hita saluhut na pinoparna punta raja sila isabungan sila turpuk namar haujahat tu sila hina bola. Horas matutu. Mau lihat madi tuhatta, mau lihat madi parsaurata di sekretariat tahun. Tung masalah situ tuturoha, molos boy hitarap kudul dia kana marungat tubuh. Tarlu bobi mei, nalau manaringoti dia ka nalau sitaringoton adat si jolo-jolo tubuh. Di sesi kedua kita berjudul Mangema. Ahado sasitong na Mangemaon. Apakah ulaun saurumatua dinamoding atau wudu Mangemaon di Lasniroha? Tapasaha ma tu moderator ta dia do sasitong na artini na Mangemaon. Alani di pasahat tayo ma tu okudeban asa di batorang dalam ma tuhami asa sudih kami pasilo botosa mau lihat ya Horas mari kita peperan puta raja sila sabungan seulur turpuk namar hojaku sila lahina bolak. Horas Obar tu materi na di pasahat dia bata prologer kiringani ima Mangema. Ate tar sonda jarang nura tabigi hata Mangemaon molo Mangemaon dang ulaun manang na ragam ni ulaun ada to daong dang ragam dang ragam alai Mangemaon nomor lapatan on mangulahon aka adat naso diulahon dobe ditiki pasai ari-arina sada na tua-tua ate jadi dang diulahon dobe jadi diulahon maun asa hobar tu ragam manang goarni parmateni sarana tua-tua pada umumnya dia ka ulau na sahur matua manang na sahur matua mau libulu dihamu akka amanami malodo jala bijak do putta si jolo-jolo tubuh saya dong do akka jalan keluar marang so dia cara menyelesaikan asa mardalan adat ini dan na adong na kaku kate ra adong do tatada ima mardalan tapuk dinapuran adong adat dinapuran mang parsat tabiat adong alai inon hanya sesaat asa buyon yang inon hobar tu guarni sarana tua-tua nama rujung ngolon apakah dia sorma tua mole bulung molo adong dope aka ruji ni para daton naso diulahon ditiki ari-ari nausalpu dan itu di ulahumma ditiki ulahun sarimatuanai ate di ulahun jolo adorang so acara partuat nadat partuat nai contoh molo sarana tua-tua na jolo mungkin gudang alani faktor ni sada keamanan di negara on situasi do kondisional semengijiton dan itu dang mardalan dobe adat na dan itu dang mana nasuarong ni si bayanon nina sida adong do alay alana faktor situasi dan kondisi non dan memungkinkan mengulahon si ulahon nama ngadati non ba terus mahalalapan dong saya artinya di ujung ninggoluna status nunggak saurmatu alay adong do pena so diulahon ima dan martinasak do pe diulahon mainon imana na martinasagi asabui diulahon adat
parsaur batulaon tersonima aka adat na tertinggalir diulahon ate soni nang aka yanak konna ki uju arong namasa mardalan tapuk nindapuran manang adat nindapuran ido kan holang sesat do inon asa buido mengadupi siulau nion jadi dung di kemudian hari dung sai di ujung di galunda dan kita sikon ulah honon namai asa hobar tu status parmate di sarana tua-tua inon iman itu konda mangema artinya mengulahon aka adat na so diulahon dope hobar tu status parmate ini na tua ya te imara na bui di patorak kami di Sion artinya oputta si jolo-jolo tubuh dan itu saya dong do jalan keluar dari patupan di oputta asa merdalan ruh-ruh ni ada di oputta naulinon ate amang ate homa didokonna mangema jadi asa takasta boto di sarana baru junggulu amat tahun dan itu parpudi hidat tahun dan mardalan de pedison ima pisona gajang ala narikuk depe nalau nyo mangurus-urus inata di kepuliannya tu ari namanya marujunggul minatau di patu pamarison ke hobung laos di patu pamarison pasahaton ni asuhutom ma ima piso na gajang tu tulang ni natorasna dagiro amat tanahinan ale dangbe di dokon piso na gajang di dokoma parmano manoan manang dausiol sonimaon jadi akka saluhutna akka adat naso diulah dobe di dokom maun mangema ate amang ate imana boy di patorak kami sautik pangatusion di nama ulahon akka adat naso diulah dobe na di dokon na mangema ate tungadong na orang takas di panorang yon namion partikiano di pasahatam itu hamu akka amanami botima ya maurati ma di narasumber nami Allah nakan itu tuh ngabina utiut materi ini pembicara bahasa apalidikyon jadi taba parbinatuan mengenai istilah mangema ya jadi molo pindah sana kalingan nama lo matutu putta di joro-joro tuh adong solusi dibuat molo adong masalah pasti apalagi sukuran nami apalagi tikyon molo adong akka ulawan nahurong nape di naso diulahon berarti tiki pertunggur aja mau diatahon jadi apa sukuran nami jadi mulai Pak. Jadi sordo perlu keterbukaan ni hasuhutoni nondang itu, keterbukaan ni hasuhutoni pasahaton tu akka situan natorop terlebih tu horong ni hula-hula do tulang. Asam marsing oton terlebih doain hula-hula ate tu ngarong do pe ruji-ruji ni paradaton. Naso diulahon ni amat taon uju di ngulunahian dan itu asa diulahon. Jadi di son adong faktor keterbukaan ni hasuhuton inon. Song ni nang hula-hula do tulang. Dan gitu sikon adong keterbukaan ni sida dangi jalo hami do pesongonon. Nah, ngai jalo hami ni anda songonon. Ngai jalo hami piso-piso na gajang. Dangi jalo hami do piso-piso na gajang. Marang dangi jalo hami do pe adat sian on. Sian amat taon. Ngai jalo hami adat sian amat tahun
Arong sama lagi. Jadi di somba perlu gani di tiki ya nawar tonggorajai. Di simat tong keterbukaan ate. Dalam arti pasing otat duinon. Nah, jala dumenggat dunia inon di taringoti di tiki tonggo saripe. Akka na berkompoten terutama hasu toni akka pinaparna hahanggina partingot adong lepe akka ruji-ruji ni para datot naso di ulahon ni namudi di sini di tongko saripe itu tumagon ate jadi di ulahon mainon yang sasitong na adorang so tonggora aja kali bodo di pasti tonggora aja di ulahon ni ate tasong ni mara abang ketua umum adong lepe ya Tebay sawatik. ya Mangema. Ya. Memang jarang do binege, jalarak kar binege, di Bormino binege mangema. Allah Ternyata artiannya untuk menyelesaikan adat na tertinggal. Ya. Asaboy di hari Kompartu hadua status sisa nih. rumah dua ni Allah. dengan merdalan. Allah Tohomai molo adopsi benon na. Allah Molo so adopsi benon na jaladuin tonggo sari pepe ngadihat didok istilahna haci do tangan mandanggur honna suada. Alena ikum man yang molo tumboy saur matua. Boy do berlaku di son adat ni napuran. Ima suku-suku. boleh ate nakini ngani non ngada ko kami nakit mengulahun adat na tertinggal artinya moro na silelengon diulahon adat di Napura debe igar ma adat di Napura nor asal tu adat nasa sitong nah tentu angin mengida tu keadaan ni finansial ni hasuto ni kan nuangin nama udah iya tentu angin nang sejalan detong keadaan finansial lainon merasa halakinon arung do peruji-ruji ni adat ni natua-tuan dan sotar ga igaran bahalaki jal arung si benonna baru mah di patupa manguda obat tu sido inon meludang arung do si benonna bahaya benonna mangema kon tetulu angin nadong manuangin artinya si patupa onda terlebih mah si jamaon di tangan dah inon wangin ate inon wangin nama ulah ya malu suarong do to di do benon hacik do tangan mandanggur honda suara ali Di rumah Di rumah udah. Bertak bodo sude sona yang sudah Ada di laporan? Peron nasida. Dalam situasi. Ya. Sona di bagas sarwana nasida. Bodo deh. Boy. Alih aduan, bodo mangemai. Saya dong bro, pertalian antara hula-hula nasida kan? Dah tulang dah nasida kan? Iya kan? Molarong ikut ni saya dah bayi si megar. Warung si perjalanan bui mangema. Ya nak Warung Betul bara. Mata terakhiran mau ninatong. Amat tong kalabor dulu inatan amat tong tong bui. Mangema. Iba lepatan merasa terutang pada si dia. Dan gitu merasa terutang, adong utang lah. Iyalah. Bolong karung bayron na kan adong do perhitian na roh marsoba hutulo hula-hula na ina do tulang na. Oh lo. Iyo. Itu kan. Oke, cukup. Alana mangema kan artinya mengulahon adat na tertinggal lo. Etiki mati mohon bila tak ngarok kepeng iba, apa itu angin ngarok kepeng iba merasa iba ya sudah lakukan mangema bisa. Tas semua ni mana? Adong abang udah pekreser. Somalnya ni ada ngaroknya ketinggalan abang udah kong. Nunggu apa lah ya teh abang udah. Apa mau apa? Mau lihat ya di TV. Iya, iya. Nah, binasa kamu tuh kami. Ya. Jadi guru nami sebagai narasumber nakengan mangema adalah menyelesaikan adat utang. Iya. HP itu kok guru naking mangema udah adat, termasuk adat. Bukan ulah adat. Nah, bukan lawan adat. Jadi bahasa kun lawan adat doh, kalau sudah adat doh. Doh. Ya. Dan masalah mangemai dan arti naon salah satu bagian adat daong. Artinya mangema
mangulahon adat akarna tertinggal naso diulahon depe di area-area nau salpu ido akka jenis-jenis ni adati misalnya dang mengadati depe. Nah, jadi adalah bagian daripada ulahon mangema alip molo mangema dang bagian adaton. Holan ido bangun dadau ido dah. Jadi akan tertinggal losu di ulahon di dok mai mangema. Termasuk mon istilah. Iya, idiom na istilah. Ate. Iya, mangema inna. Jadi kalau orang itu kau mangema. Oh, berarti oh ya. Utang kau dulu orang mangema. Utang, menggenapi. Itu kan. Tersong di berarti. Iya. Terjarang do tabegion. Ai bo HP saya jupang do kaduan. Dan gitu di Facebook nggak munculon yon, dan gitu dari foto laki mangalusi, ngaur, hualusi mak, dan gitu itu arti namanya mak, tersongan himara teh, ina teh, boleh teh mak dihamu akah aman nami, masih teh pancepangat taborginon, lam mana bayak ka parbinotuata pemurahan parbinotuata, boleh teh mah persangka matuata. Marsanga putra Raja Sile Sabungan, marsanga mana kita peparada putra Raja Sile Sabungan, horas mari kita. Horas.